Халкым рухы беҙҙең йөрәктә. Аманат халык бейеүҙәр ансамбле юбилей концертын әҙерләне. 17 апрель Башҡортостан дәүләт концерт залында удасаҡ тамаша үҙенселектәрен студиябыҙ ҡунаҡтары ансамблдың етәкселәре Нәзифә һәм Әнфәр Нурмөхәмәтовтәр менән барлайбыҙ. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Аманат халык бейеүҙәр ансамбленә 5 йыл ҡотлайбыҙ. Һеҙ ысын күңелдән юбилейығыҙҙы ниндәй кәйефтә ҡаршы алаһығыҙ? Зур рәхмәт. Юбилейҙе бик яҡшы ҡаршы алырға өмөттәбеҙ инде. Етеп килә. Күп тә ҡалманы. Бик ныҡ әҙерлектәр бара беҙҙең. Нәзифә, һеҙ нисек ҡаршы алаһығыҙ? Бик тә тулҡынланып, сөнки беҙ быйылғы йылда шундай ҙур сараны беренсегә Башҡортостан дәүләт концерт залына сығарҙыҡ һәм әлбиттә бейеүселәр өсөн дә был бик яуаплы. Әммә ләкин уға ҡарамаҫтан бейеүселәр шул тиклем әҙерләнә, бөтә күңелдәрен биреп, бер нисә көндән алып бирһә, сәхнәне дер һелкетеп бейергә улар әҙер. Һәм ошо уңайҙан әйҙәгеҙ әҙерәк кенә тарихын күҙәтеп алайыҡ. Нисек барлыҡҡа килде был ансамбль? Беҙ иптәшем менән, Әнфәр менән 2019 йылда бик күп уйлағандан һуң ошо коллективты әйҙә башлап ебәрәйек дип шундай ҡарарға килдек һәм беҙҙе хуплап бейеүселәр шулай уҡ ҡаршы сыҡмай, әйҙәгеҙ тип бер нисә бейеүсе менән башлап ебәрҙек тә һәм бөгөнгө көндә беҙ инде 5 йыл дауамында төрлө уҡыу йорттарынан төрлө эшләп йөрөүсе, уҡып бөтөп эшләп йөрөүсе йәштәрҙе туплап, матур итеп эшләп киләбеҙ. Һәм 5 йыллыҡ тарихы булған коллективығыҙ ҙур еңеүҙәргә иреште бит инде. Ошо уңайҙан башҡорт бейеү сәнғәтен алға этәреүсе рәтендә тип әйтһәк тә беҙ яңылышмаҫбыҙ. Һәм ансамблдың уңыштары тураһында һөйләп ебәрегеҙ әле. Ансамблдың уңыштарына килгәндә инде беҙ беренсе асылғандан алып әүҙем йөрөй башланыҡ төрлө яҡтарға. Һәм дә инде үҙебеҙҙең Башҡортостанды төрлө илгә күрәтергә, төрлө яҡтан үҙебеҙҙең башҡорт рухын күрәтергә, һәм дә инде нисегерәк беҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәр икәнен күрәтергә әүҙем башланыҡ. Әлеге мәлдә әүҙем йөрөйбөҙ. Әүҙем беҙҙең йәштәр шул тиклем үҙҙәре шулай уҡ дәртле. Аларға әйҙәгеҙ шунда барып, шул бейеүҙе бейек дип әйтеү генә көс. Тиҙ генә йыйылып, Башҡортостан дәүләт концерт залы булһынмы, йә булмаһа икенсе сит республикаға барып бейергә кәрәк булһынмы, улар һәр ваҡыт әҙер, сөнки шул тиклем башҡорт бейеүҙәрен яраталар. Һәм ситкә барып бейегәндә уларҙың айырыуса шундай рух, көс, дәрт менән үҙебеҙҙең шундай беҙ башҡорт тип матур тип күрәтергә теләүҙәре нығыраҡ сағыла инде. Һәм Нәзифә, быға тиклем һеҙ әйтеп үтеп киттегеҙ бит инде. Беҙ төрлө уҡыу йорттарына бейеүселәрҙе алабыҙ. Ә мына мәҫәлән мин һеҙҙең ансамблгә эләккем килә икән, миңә нисегерәк кастинг үтергә кәрәкме? Беҙ йылда кастинг үткәрәбеҙ сентябрь-октябрь айҙарында. Кемдәр үтә, күп кеше үтә алмай, күп кеше үтә лә, күп кеше шул нагрузканы күтәрә алмай, һәм дә инде иңдәре тороп ҡала. Әйтеп үтергәрәк, быйылғы йылдан беҙҙең бәләкәй балалар асылды. Бәләкәй һәм урта йәштәге балалар, һәм дә инде өлкәндәр беҙҙең. Мына балалар өсөн төркөмдәр асылды тинегеҙ бит инде. Ә нисә йәштән һеҙ балаларҙы алаһығыҙ? Беҙҙә 6 йәштән алып 10 йәшкә тиклем. Беренсе категория, икенсеһе инде 10 йәштән 15 йәшкә тиклем. 15 йәштән 35 тиклем. 35 йәшкә тиклем. Ә ниндәй талаптарға ия булырға тейеш бейеүселәр? Әлбиттә, ауылдарҙан киләләр бит инде беҙҙең бәләкәй саҡтан бейеп үҫкән. Уға бик ҙур рәхмәт беҙҙең ауылда эшләп килгән хореографтарға, сөнки ауылдағы мөмкинселектәр әҙерәк бит инде. Шулай булһа ла бәләкәй балаларҙы бейергә өйрәтеп үҫтереүсе республикабыҙҙағы хореографтарҙың ҙур эше, улар Уфаға килгәс, ул балаларҙа күренә. Һәм әлбиттә бында килгәс, уларҙың икенсе юғары кимәлдә башҡарырға тейеш икәндәрен улар бик тә һәйбәт аңлай. Шуға күрә, әгәр база булһа, Беҙ инде ҡалған яғын үҫтереүҙә бик күп көс һалабыҙ һәм уларҙы ҙур сәхнәгә сығарыу өсөн бит тә үҙҙәре тырыш булырға кәрәк. Һәр ваҡыт
йөрергә кәрәк биюгә калдырмаска һәм шунда гына зур сәхнәгә матур итеп сыгып улар баса ала. Менә бүгенге көндә кемдер шөгыльләнә коллективта? Бүгенге көндә студенттар күбәйенсә, һәм дә инде эшләүчеләр бар, заводта эшләгәннәр бар, төрле якта эшләгән кешеләр. Медицина хезмәткәрләре лә шулай ук, сөнки әгәр кешенең күңелендә бар бию һәм ул укып бетә лә күңеленнән ебәрә алмай, һәм нәкъ безнең шуның өчен дә астык ансамбльдә кемдең укып бетә лә кайдалар йөрүгеһе килә һәм безгә рәхим итеп йөрүһендәр өчен асканды бетә лә аңлап укып беткән кешеләр дә килә. Аны мәсәлән мин шөгыльләнгем килә икән, әмма мин эшләйм. Кискәһен репетициялар була, һәм репетициялар кайда үтә? Репетициялар инде безнең кустарны униты. Атайсал мәдәният үзәгендә. Киске сәгать 7-нән 11-гә тиклем. 11-гә тиклем. Һәм шулай ук 17 апрель Башкортстан дәүләт концерт залында планлаштырылган юбилей тамашаһы үтәсәк. Шундырлар тулырак һөйләп ебәрегез, кемдер катнаша ансамбльдән тыш? Ансамбльдән тыш безнең сакырылган икенче бию ансамбльдәре бар. Үзебезнең Өфөлә эшләп йөрүчеләр, Шамонина авылыннан Роберт һәм Алина Хамидуллиннарның Дарман бию ансамбле балалар һәм Башкортстан Рамигаль исемендәге Башкорт гимназиясы укучылары Акъюнда бию ансамбле, Әнвәр Хаким улының һәм әлбиттә безнең Сармат халык биюләре, халык ансамбле Аскарны биюлендең олар катнашасак, безнең беренче бүлектә бик безнең башкорт биюләрен матур итеп югары кимәлдә күрәтү, башкорт халкының гореф-гадәтләрен, уларның нинди булуын һәм шуның турында үтәсәк беренче бүлек, икенче бүлек безнең Башкортстанда яшәүче төрле милләтләрнең дуслыгына арнап, төрле милләт биюләре буласак. Һәм моны нәкъ ошо сакырылган коллективтар да икенче милләт биюләрен башкарасак, без шуның өчен уларда сакырдык шулай ук кунак итеп. Әмма ләкин булардан тыш безнең Бишбармак оркестры сугыш яһаячак, Башкортстанның атказанган артисты Марсель Котоев, Курайса Айгиз Хашимов һәм шулай ук Башкортстанның атказанган артисты Хәсән Усманов катнашасак. Бик шәп. Моны репертуарга килгәндә инде һез биюләрне үдегез куяһыгызмы, әллә тагыла ниндәйдер хореографтар белән эшләйһегезме? Биюләрне үдебездә куябыз, ләкин ситкә китергә кирәкмәй, үдебезнең яраткан биюләребез инде. Һәм ул Файзик Аскаров алган биюләр, төрле Хашим Мустаев, төрле ул биюләрдән ситкә китмәйбез. Сөнки яшьтәр ярата, әгәр ни өчен без генә хайламыйбыз бит инде. Яшьтәрнең күңелендә булган биюләрне улардан биетһәң, улар уны ихлас күңелдән башкара. Шуңа күрә юк һез уны биемәйһегез, нәкъ ошо биюде биейһегез дип уларның күңеленә ятмаган биюде биетү менән матур итеп сыгыш яһап булмай. Шуңа күрә әлбиттә Фәйзи Гаскаровтың биюләрен нисек безнең башкорт яшьтәре ярата, шуны без сәхнәгә лә сыгарабыз. Бунан башка бик күп Фәнил Әсәдуллиндың Шаян биюләре, авыл егеттәре биюен безнең тамашачылар елда көтеп ала, уны нык зур шундай итеп башкаралар безнең егеттәр. Һәм быел шулай ук кызларга яңа бию әле һалынып ятыла. Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлназ Вәкил кызы Акназарова безгә ул биюде һалып йөри һәм Алла бирһә 17-һе премьера буласак кызларның шулай ук. Бик шәп. Гастрольдар турында бераз һөйләп ебәрегез, сыкканыгыз бармы, сыкһагыз, кайда сыгаһыгыз? Үткән елы без Әбиел районына барып килдек гастроль буенча, бит инде үзебезнең ошо районнарга, һәм дә инде яй көндәре без Дагестан каланы барып кайттык. Республиканы Махачкалада булдык, һәм дә инде кайту менән Мордовия сыгып киттек. Халык нисек каршы ала башкорт биюләрен? Бик яхшы, кайда гына барсак та иң беренче сәсләрен тотып карайлар кызларның.
егеттердин шапкаларын карайдар, тотуп карайдар инде. Безнең бүректәр шундай байлык икәнен күрәтә бит инде. Әлбиттә, бөтәһенең дә күзе иң тәүсиратта шунда төшә. Без инде касандыр 2017 елда Италияда булганда ла ошо яшьтәр менән сәхнә артында шул бүректәргә безнең истәре китеп оҙаҡ ҡына ҡарап йөрөнөр. Беҙ хатта аптырап, урлап алып китмәһендәр тип һаҡлап ҡына, йыйып ҡына һалып ҡуйҙыҡ, сөнки Чернобурка тип әйтәбеҙ инде. Ул бик шундай ҡиммәтле бүрек бит инде. Һәм әлбиттә ҡыҙҙарҙың шулай уҡ сәсен күп кейергә барһаң да, килеп, ҡайҙа нисек итеп үрҙегеҙ, нисек итеп үҙегеҙҙең сәсегеҙме, или ҡуйҙығыҙмы тип ныҡ итеп тарталар. Әммә ләкин беҙҙең ҡыҙҙарыбыҙҙың күбеһенең оҙон сәсе, и ҡайһы берәү үҙенең сәсен үрә. Һәм был осраҡта, әлбиттә, ауырта бит инде үҙегеҙ аңлап тораһығыҙ, артҡа сигенеп шулай итеп, ауыртҡан ваҡыттары ла була инде ҡыҙҙарҙың. Һәм әңгәмә аҙағында 17 апрель Башҡортостан дәүләт концерт залында үткән тамаша тураһында сәғәт нисәлә килергә кәрәк? Беҙҙең тамаша сәғәт киске 7-лә башланасаҡ. 2 бүлектән тора. Беренсе бүлеге әйтеп үтеүемсә, нәҡ беҙҙең башҡорт халҡын асып күрәтеү. Икенсе бүлеге Башҡортостанда йәшәгән төрлө милләттәрҙең дуҫлығына арналып үтәсәк. Шуға күрә киске сәғәт 7-лә килегеҙ. Беҙҙең билеттар Башҡортостан Республика халыҡ ижады үҙәгенең сайтында һәм шулай уҡ беҙҙең ВКонтакте селтәрендә билеттарҙы табырға була.